José Eduardo Derbez revela que sus padres llevan 10 años sin hablarse. Eugenio Derbez y Victoria Rufo protagonizaron una de las separaciones más tormentosas del espectáculo y también una de las más polémicas, quienes procrearon a José Eduardo Derbez, quien reveló cuánto tienen sus padres sin hablarse. Mi mamá no ha querido ver la serie, que porque sale mi papá. Ya le dije, adelántale. Eso reveló José Eduardo Derbez ante la negativa de Victoria Rufo. Aunque aclaró que la relación de sus padres está en el pasado, fue mucho peor. Mis papás tuvieron muchas broncas y por eso no ha habido buena comunicación. Cuando cumplí los 18 años intenté acercarme a mi papá, ya tenía otra mentalidad y empezamos a tener una relación más bonita y cercana. Hace años que no hablan, creo que desde que yo tenía 18 años dejaron de hablar. Ya hace 10 años, afirma que empezaban muy bonito, yo siempre me ilusionaba cuando veía que hablaban por teléfono. 10 segundos más y ya era una mentada de madre. Aunque José Eduardo afirma que le gustaría que se lleven muy bien sus papás, pero lamentablemente sus peleas eran realmente horribles.